Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di granlanti e poti skowru ondro a wroko fu du ala sani fu yepi studenti di mus kisi a okasi fu stuka nanga feni moni fu du so. Dan wan fu den rai-uma fu presidenti Chandrikapersad Santokhi, Urmila Ramlakhansingh, kisi siti fu den sma di e tiri NOB, Nationale Ontwikkelingsbangi. Disi na wan prenspari momenti di e sori a tapu taki granlanti wani du ala sani makandra nanga a orga disi fu yepi studenti di abi pikinso moro fanowdu, leki studenti di abi en bun kaba. Ofi ofi a bigi kon makandra fu a bigi grontapu orga VN di e hori ala yari bigin a tapu 24 fu september di psa de. A tema fu a yari disi na Leaving No One Behind, Acting Together for the Advancement of Peace, Sustainable Development and Human Dignity, Presenting Future Generations. Dri den wroko di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi go wan mofo na ini a bigi kon makandra disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi makandra nanga ministri fu Setkondre nanga Milieu, Rom Masra Marciano Dasai, taki nanga wan bigiman fu a kompania Spaces di abi koni nanga sabi te wi e taki abra klimaat, natuur nanga ala den sortu sani dati. Wan fu den direktoro fu a kompania disi, Michael Degnon, ben representi a kompania di un kari a fesi. Den taki nanga makandra fu luku fa stinga kan seti fu Sranan kan kisi yepi fu a orga disi tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.